aso mwaka oyoiga nigo yarokanana ebina mbiroro byatangire gose byatenerio bokoreri ase ense yaito ya Kenya. Yo ne beji ya gatano na kabere beji ya gatano gatatu neri murekerete igoro ya Raila Ruto naki ibono bakare kogania hodi tianyarke okoru ase chikura chiaeta konende nigo bonzi ba divide igoro ye method ide tumeka Ruto de method ide tumeka muraibwenze na Raila de method ide etumeke erikomanyanga ki obochori ibwa korekande audit yinyake okorwa asense yaito ya Kenya ase ndoche aze bejiga abayigo ne murigirede naki abakageru ba sababu babere banyaride bagokorwa asensemeri ya Ramu anene kereka gere buna bagenda to korobo saga ni asensemeri ya Ramu yutego yasoma ni garase bechi ya gatano na kabere bechi yo ninje nasoma bo monje muri ni yete na at least gose abantu babere ni bakagere gosirio bugima bwabo ase eritiko lya Jumatano asensemeri ya Ramu kereka gere na Shabab na banyaride bagwikirani obosario bo asensemeyo ya Ramu tembo endrete kokorana sense yetu ya ense yetu ya Kenya na sense meri ya Coast. Yes, county ya Lamu nebwate obwoba nebwate omondoko maega yobusaga nibono gwikira ni gwakarotoroche omo commissioner bwense mejo elungata au merana nabamenyi korwa se kenyore kyo panda nguo abo konyabata merocha se linani riaboni kolende bagatebunga baskali banyanyimbo goikaba be kwororo asika kya matuko 15 alibusyo elikoleta omorembe nago deal nabantu bande bonse bagocha gotire go koleta obokongwa somorembe lakini korengana na mugabana bwe county ya Ramu isatinami nigera kukana odena abante bakaro report wabena na Al-Shabaab korengana netari Al-Shabaab aba korengana neri odena abantu barali bakari kubune biginga byobole muno na oswa dere korba bakwana ali badena ya yegente kingeri Al-Shabaab na abantu kiti bakari ko tonde bolemo ekarbare ko lirali batena pasaje bite bakari ko itua tubarigere tibange tutua seri kura sinyomba epakate bana dingane ntakeriri liwa sobo gara sense meri ya Ramu ekera baba bande batena na Al-Shabaab abande batena ya na mangana yisegi chiende mira sense meri na nataka comment mbia mona sana yumto Brighton epeje gatane gazeti ya The Daily Nation ne mulikeretenga Nkayi omora ibwense Dr. William Ruto agochia gochakeria omwaka gosagoche gosioleria omwaka bwechiri 2023 yuminetiri tukulia ankyo butuko nigarabase county ya Mombasa ayonkolengana no mabunge Onyali Mohamed Ali oyobigote birenga esabali yomo raibwense neche kwana kiangana bwate mirubelio igoro yoko restructure ekiombe gya Kenya Ports Authority boigoli tukelio litukulia ankyo butuko na nyare ko bagawikira nase omujega o interdenominational service gosobwa mu bwichikanisa bora koreke asensemo ya State House aiga ansemo ya State House igobono na chiko chakeli omwaka ase county ya Mombasa ntuma ethinga yo mwancho muligeria ngayogo chiago sioleria omwako muya kole ngayogo welcome matumako muyogo chaka sasta chabutuko abono muna mambire Jumamosi chikuikawa sasta chabutuko ni tukono ligo chaka ligo chaka sasta chabutuko ntuma ethinga ngayora che waliganiri omwako muya kole omwancho ana kiringote ina monta isiko gose mete mwago na kwa na iro yensa mono osena monta isiko gose de yensa bobe igora bogo sereka mwago taracha yo mondra bo de satano bugeno mwago chakiri nande entubate kiritimati senara gro kiritimati ne utangana kwa romaka ere senseri in New Zealand ngorigere ne utangana kwa romaka ikene tanga ini igobono barabwo mbatanga ini kwa romaka sense tanga ni ekorora
kiritimad abego mete maji tuweka Christmas kiritimad ego kiritimad utangorora omwaka usana bagutangoswa 2023 bagutangoswa 2023 a New Zealand ambia mono epeji ya gatano na limo ni mulikirete ngaki audit report ekoroke bune county ya Siaya ya tumegete chibilion chechibesa mamincha neri chiko igobono kolengana na eroroturu gose preliminary report nege kworokia abakori mirimo be county ejo nigo batumegete chibesa asenchira etabwenere tikegima na igo egetambukiro nkebwenere tekoimukeriwa gati ya babaratuke na mamocha ayo na arase page ya gatano na limwe gazeti ya The Daily Nation page ya gatano na kaberne mulikerete political gambles that paid off of some Raila former allies yani ngabali bale kumusira Raila Odinga samatuko amagega ende baga change ko sabaga switch emirengo yabo ya siasa bona iga niko baikaransta semesa enene no maraibwense Dr. William Ruto gati abono mo waziri bwobwerani bwa mangana Eliud Owalo Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi omo waziri wechikosolya Babu na Mwamba Mr. Josephat Nanok yokabero mugavano mukoro Turukana omo Senator Amason Kingi omo waziri Ojenda Aisha Jumwa Foreign Affairs Minister Alfred Mutua Moses Wetangula gati yaba raibande balibaka musire Raila Odinga kulenda sibono bagachenchi musimamo wana igoni go bali SMS nene ya Dr. William Ruto peche gatano na gatato Brighton no mwanchu muligeria ne mulikertenga na kibono asensemo ya Wasinigishu asenka ya tarakwa nigo mugaka Gilbert Kirwa Maina abwate bichayo mwana ye aonyara ko bakagusiria obugima omwana w'imyaka 14 okorete class 8 na ndini gabwata max 395 kisa na maana omwana yo nigo arogetiwe akorango kwarokoku ukamoreterera maega yugutwara some infections agachaka koroka agachaka gutugute appetite magora agachaka kobimba nabo igo enda yaye negekuba agachaka kobimba maega yo kwarokiwa nigo amnyogetigwa senya gitari maega ya afya yaye ko tarorekana nganerengia na maega yaye nigo asiretie obugima no mugano bugoichania nga eshere yarenge ngomwana gakorire class 8 ngonjoke kabamata abo musacha nere ga bona ya unchukira kwa bekiriro mabera manene sana nigo mwana yo arogetigwa chitariki isato chumutinyo yoiga o December amatwi 15 na 3 aetre mega yaye gusiri bugima ase county wa Sinigishu iyo ya onjogete kaba yarengeshere kaba matanga niko togo sabere ya mateyo nyasa nyebwere ando yona bintu bingo kana bire korana mate munda sadribu ya osata jeti buru na bokonyoro nyoro bokomu buno mwana ibono ausiri bugima bwae ekalo tokera se peji komi na kaberne ri murikete na ngaki oborendi koburu borendi asense medi ya not rifti kwerete abantu gosiro ngombabo na bande ko bano borro bonge ase omwakoje umete sara chika siti jirigete ko review ngaki omwako renge 2022 kolenga no muri wese dina murikete na ngaki abantu basiriti ngomabo asense medi ya Baringo South ensemo ya Baringo South Kisii abantu basiri bugima bwaba inara murekeire asika sete beje 12 ase beje begone muregede na kibono murichino commissioner wensemeria Rift Valley Mohamed Mahali anyalega koboli ane bali babwate gitugo jabo bakolisi ase gisemo cha private land anseseme ya ikibye kwene kimango chirusi baroro nandi bali giasangao bawo chikokoro polisi bwabo asenjera ende kanongo gocharali wikase beje 15 atotoni murekerede igorona kimugabana bwe county ya Nakuru sosaniki kanyade akobole aba MCA be county iyo ko igino ose kwenda maminja ye court orders na kugenda basketball na ko kora fitting ya nominees bali anyara ka okore ha dena bono tigana niki gambiro genda bosio
nande kora fitting yino gati ya bali marita na batumire mogonyara mokora mekorere oboringo rinde county ya Nakuru esuke bosio boigase morigwese di na morigete buna uyo kaberu mugabana bwe county ya Kisii James Elvis Omaribongwae egati ya bali banyara bagochorwose bari shortlisted gochiko kora interview ase amangana public service parliamentary service commission panel igo litukura rero omugabana uyu mukoro ngwae ngochari wikase kamati elie kora interview ngochari wikase kora interview osenanjeru gochikoba oyomo ase kyombeki ya parliamentary service commission ase meyo igo ni gauju ikange 9:30 ose chinsa satonenu situkura rero ngoikarororo neranyarega kwerera rinde gose naigwe libaga elio baigase county Nyamira rujune morkeira abuna application ya begetu yatagire gotanga uze yatagire gotanga mugabana bwe county ya Nyamira mosnyaribamo na makonyo ase petition yarego challenge mangana abo yechikoro cy'umwaka uyoiga nigo bono yabere dismissed nigo yanyarege gokanwa abita kwesomera nigo yesomera se beji ya 13 gaseti ni ya standard Bia mono ase page 22 mangana yechi county na alia mulikirete buna the new county chiefs first 100 days mbaranya ko babagwikirania chira balierete abamenyi chinga kibali kuligia chikura nyore chitariki 25 cy'umutinyo gatano na gatatu na lilo the county chiefs who were elected in the August polls na libanya ko bagotianirwa na gosoa BC. They were 30 newly elected governors. Yani bali nyartwa bako akirwa chikura for the first time. Gati yaba governor bo Johnson Sakaja Nairobi, Susan Kihika Nakuru, George Natembea Trans Nzoia, Fernandes Baraza Kakamega, Jonathan B Wasinigishu. Gati yaba governor bande bali soire obisikolende mbaranya ko bago deliver kolengana ne chira chiri balierete abamenyi karototi karata mane chi county county ya Samburu boro nigo yenyorire asa konguma yaga gusinywa kanali kabeso gose bills chire worth 790 million kolengana noyo teneta mangana a controller of budget umusubati Margaret Nyakango asoroboti ruwa ni gagotebe county yu yasinyire wakana bill echicha 790.9 million nechinga kyagoteba nga chibese chinchirororo asikigancha gya consolidated revenue fund kolengana nera agoteba mwaka bw'chibeso 2022-2023 county yu ya Samburu nigo ya reported the pending bills just 794 million kolende kolengana Nyakango nigagotebanga utakana bill eyo nigego chikobo musigo ase county yu ya Samburu kwegendereria gati ibuna chi county chinde nigasabiriri kabese elio wakanwa nyuma litara gosichiba se pending bills wakanwa nyuma chitaragendera komenteka ase kerengo keiguru kigimana bogwesomera orenga na ki county ya Samburu yenyorira sakongu maigayo gusinya wakana lika beso ayo narara samagaseti eritko oliarero kolengana nigaseti at standard na mangale kolende ndojena nara molekeire nara otena bwakire sara na brighton na bisabat to sara oyemetera agujage sabat mapema dismas yokinye agujage sabat mapema atena bisabat to Sara Nyakinyi, Daddy David, Mama Isabella, Bernard Nyabuga, Faith Evans George, Adbati Ogeto Nyabuti, Oyugi, Jendali Gichana, Vigege, SDA, Riorwa, SDA, Gesiage, SDA, Giri, SDA, Oyadena Dismas, Okinyi Korige na Itambe, Bosamaro. Biamono Dismas, Yarumeda Gwari, Ganiza Bato Botambe, Mapema. Biamono Dismas, Katonya Ore Uchumbe yao, Ase Studio Bono Mambia. Na handisa na roto Navoigo Okinyi Dismas yuvoigo Okorige na Itambe, Nera Koganelio Paranya Weekly, General Gichana, Grace Kerubo, Lucy Bonareli, Janet Gichana, Peter Ndieki, Peter Morias, Jasfa, Mose, Chare Derure Maturity, Brighton Makori, Saron Tita, Evelyn Makori. I want to let us watch Ndizi TV News Digital for more news. Na yule moja kurwa diaspora lisha bikirito nera gote banagenda tukuligedio murubilio asinchira yobo ikirano kigime. Bya kabisa Fred Onduko korujinsa majiri cha bitare bo keire suneka ode bamoja
hadi tamati. Mbia mana sabad mwandelea utoma SMS chino asema mbi ya mwana hoteana na omorime. Yumurabeli genda kwenye toma gusuchitoma kwethera sina mbira seskineo bogotanda utopota sense me mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News digital ya sense me ya YouTube na botonyora Ndizi TV News. Oya jinga to tweet at Ndizi TV News ino botonyora si platform jeto jina sameli ya online. Na botaka na boto tarawiga si office jeto jigotoka sense mo ya embassy. Karo igira sense me ye kuna gokurwa sense mo ya Bosongo oika koro ikinya mataru skebosi embassy nyora new Proton apartment abono botonyora asenjera ya Kisii Kisii Kisumu. Abuno togoto. Gusena nyene namba yesimi nere urabwa TV yao ere 0792 192 834 nabogo twakera otemekerengere kyao asenchira yobikiranu kigima kolende ondo bwensi otete gokora no nyene obonchoreria otete gokora litangazo aiga naonka ntogo sinyana sengenchori goline lya mofuko ligoline lyo koigwana egero bonchoreri bwa obumanyekane kirase ensengima asengencho nigo tokobwatwa nigo togotoka ase mitandao asitokuligiririwa na kero Gusii na kero monto ase chikona chonsi chiense. Bia kabisa tutaka twenda sense ministry to kwirana anatora kwana sara igoro hime basukano ye bare ya bere menge ngage ye Christmas usingage yesiko kunto takana mwanju munabo to ujumbe yabano deina ayoro jingi getara korwa akera toro jimbe basukane menge endete okorekana litukure goro ntoro jimbe basukana okorekana tasense meri ye kerenyo asenze ya Kenya litukure goro basukana ya korekana tene menge usikwana semitanda na bagoro basukana ya korekana tene menge matoda kubuli ayoro jingi getara korwa nige kogera ekero me basukane gero korekana menge ngaki Christmas ngaki ye chirusa ibana boto tabe tutumere uchumbe ya nyingi gwejera kero naro chase mitanda sara ando bagara komo jina ya ne ringa kishetani bono akabogete kabisa akoena gune me basukano ya beira chipara kone na to etomere uchumbe yao ototena nkiro jikere ko kitakero korwa ende twitanguru aseme basukano ndorojo basukano kone kande masosa alia ali tukuria muisonde litukure ro mugasano kone kanta sensema yekerenyo usa sensitu yakanye basukano menge ya kore kane kitakero korwa ende tuitange mbia mwana manchu boligera tutumere karangara kyao abo tutumera gwetera online Ndizi TV News digital YouTube Ndizi TV News wetera sesimi ya koboko wose SMS number eyore gorabwa TV yao wosena bako manyora Brighton makoli WhatsApp yae na inchonyora saron tita osanga mona into ngakorengana nae nkioro chege kale kebe mono ririto gukura omwaka mbasokane iso kunyebwati byebya during the festival season chakuru mutenye komunalimo gocha iga nali yamentakanire mono igonto tabayarengo lakini iya igete kaira ngorake mpaka tukaranga bono nyasaye bwanchire ende bono yaimukire kyanda yeikomi gokobwa karo igwetungu mwire ona ne parare okobwa ende gosera machinga kero kindi na chaikebya kwana kumusabere gototebinga inkiro chikirire mbasukana komenteka mono chinga kechiga tuguchigukurira omwaka yigo 2022 tumekerangere kyao asenchira yobekirana tuikasenza mene studio ngwena torto kwanda yo aseda kenge nyori koragenze munenu stiwari kan gojala studio korto kwanda igoro ya mangana mange goro yokona cha talent mo nimero biriende asense itu ya Kenya. Ndizi TV Obwansu Gusii. Ndizi TV Obwansu Gusii nigo bono yakoni kirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko Gusii neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV Obwansu Gusii.
Chinyagitari Njiraroro Korende Ram Hospital Kisii nebwate birenko bigoro byobokoreri asubo wenia egati yobokoreri babwate namona in and out patient MCH clinic Gusii maternity nabogokora consultation babwate pharmacy ultrasound CT scan ngokora bale x-ray dialysis nkubwenya bale emechando ya maino naboigo amangana yebirole bya maiso uko baruogoke gosoko baruokonene naboigo mbabwato bokoreri bwa ambulance chinsemero ngibirinainye mbabwate chinchira au chugwakanira egati yabo chire NHIF AON dental na Linda mama asebali yabagutumia NHIF tibali wakana besa chinde chigoro magega yoko bweniwa buna inpatient naboko batalera asenyegitari yabo ya Ram Hospital eyuerange nekigambiro kia Kisii Low Codes Gusii wa kiresimi ase namba enoti isano na ibere isato kianda ibere isano na isato kianda Ram Hospital Kisii, health first and health always. Omurigireria asamangana yugo saseria nakorolekana komesete kigima busi bwabande richi bunerimo Palamax Executive Spa and Baba ekeneke nyosi asuku gingirwa emetindo au yekerero nakorolekana komesete boigo mbabwato bukoreri bwa massage magiga yuko gingirwa nagokorerwa steam bath bedikiwa na manikiwa wosokoro isigwa chinchara chamagoko namaguru nakurusigwa risangwa liririo mire na ritari korolekana buya onye bwanchete gonchori yetuke yao chirangi na korolekana nomo ngusoke gima ika Palamax Executive Spa and Baba nigo bagotoka imiyumu chukisi asamagacho akwanza plaza rirongoria kabere asipara ya Kisii Migori highway gusoba kirisimi asinamba enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere inye isano na ibere isano nemo isano na isato eyemo Palamax Executive Spa and Baba Toba isawe chanda asora nyore chikeki chiogo chengera emejega yao. Enyorero bokoleri borobuya aseduka ya Villa Valentino woko koroseria chikeki chia kerengencho aseri goriri tarikogoita. Ngorosi atore chikeki chimejega au unna chikeki chimejega ye nyangi, engagement cakes, anniversary cakes, birthday cakes, themed cakes, corporate cakes egatiye chikeki chinde chinyinge. Ningore nyorere keki ngi yeyo kuganya kwao asogo tutarira samaga chauru complex yogo toka imeo mochobosongo asamange gosekobeke oda yao twakeresimi ase namba enoti isano na ibere enoti ibere isano nemo isano na ibere eyemo isano nemo isato gose 0702267163 boigo ngorotora megerio yokorosia chikeki no kwerikia nigo kogenderete tonyorwa Villa Valentino enyorere keki nyansu na boigo eyokuganya kwao abaga mwenzi mokoro Kongo mokoro Kongo ongere lyo bukumbi amoneke bagegesera ngende kobusero mugondo Tingigikero cy'umugusii n'umurobyo bw'igikoro cy'umugusii uyure nekirenga ikigukumanya chimbwe cy'umugusii chinyencho chinsoni amunoboroso bw'omunyagitinge yo bakomanye nagiango era abana bamura bakabekirwa service egesara tekyo mugakabachegesa mugakonya kubateye mangana ayu no mungina nero karansana babande ari nyumba nasaba karansite nero komia baiseke tinginyeke ngaini keriyo bondi kiagache embulego twa geso emwaye umuraria Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi b'Kigusii iriwo konyoria kogosemia nagukumanya iguru y'ichinyiga kirecho nchwa umurigereria Ndizi TV naenda sentunde ndekera to kwanira igoro y'echingekero cy'umugusii ona botambe no tokurigeria mange twesomia mange kera to kwana igoro y'egekoro na cy'umugusii amenyete minto kiare gukora
twari tariki nere kira ritukulia Alhamisi chinsa ibiri chia butuko na boigo moiroro ritukulia Juma chinsa isano na ibiri nejideke 15 chia mugaso. Je, wewe ni mkulima na ungependa kuongeza mazao na kuwa na mifugo iliyo bora? Sasa kuna njia bora zaidi na za kisasa za kukuwezesha kufikia haya yote. Enochem Agrovet. Tuko na program ambayo inaitwa Hard Health. Programu hii inatusaidia kuwatembelea wakulima wetu ili kuweza kujua zile ambazo wanafanya ni kulingana vile inastahili. Tunazo dawa za kutibu mifugo, chanjo na zile za kuongeza madini mwilini na pia kuongeza vitamini na kuimarisha afya ya mifugo wako. Kwa duka letu tuko na aina mingi ya dawa za minyoo. So wakati mkulima amekuja kwa duka letu akishatuambia vile state ya ng'ombe yake yuko, age yake, tunajua tunampea dawa gani na gani. Dawa ambazo zinaitwa metabolic stimulants na multivitamin. Tunazo dawa za kuangamiza wadudu wasumbufu, mbegu mbalimbali zikiwemo za mboga. Tuko na madawa ya kuua kwekwe, madawa ya kuua wadudu wasumbufu shambani. Tuko na mbolea aina zote na aina zote za mbegu. Tuko na mbegu za mahindi, mbegu za sukuma, mbegu za matunda aina yote. Ili kuboresha mifugo wako na kupata matokeo ya hali ya juu, sasa tunazo mbegu za kiume za mifugo tofauti tofauti. Kama vile mbuzi, kondoo pamoja na ng'ombe. Tunauza chanjo mbalimbali za mifugo ikiwemo chanjo ya paka, mbwa, ng'ombe, mbuzi pamoja na kuku. Tunaweza kuwapea wakulima wetu vifaranga wa siku moja. Vifaranga hawa wako wa aina 3. Aina moja ya vifaranga ambao tunapeana ni layers, wao ni wale ambao wanataga mayai. Aina ya pili ni aina ya broilers. Broilers ni kuku ambao wanafugwa kwa ajili ya nyama. Aina ya 3 ni improved kienyeji. Tuna chakula cha mifugo wote. Kuna chakula ambayo ng'ombe anafaa kupewa wakati amebakisha mwezi mmoja kuzaa ama mwezi mmoja baada ya kuzaa. Hiyo ni chakula ambayo mkulima anafaa kupea ng'ombe wako. Hiyo chakula iko glucogenic. Ni chakula ambayo mkulima akilisha ng'ombe wake, yule ng'ombe ana convert ile chakula into glucose, alafu ile glucose inakuwa broken down, inakuwa energy. So ng'ombe anakuwa na nguvu. Wale ambao wamenunua mzigo mingi yenye hawezi jipelekea mpaka kwa farm, na wale pia ambao ni wale wenye wako na maduka ndogo ndogo ambao wanauza bidhaa zetu. So tuko na magari zenye ziko standby zinafanya deliveries kote Kisii County, Nyamira County, Homa Bay County, Migori County na part of Narok County. Duka letu kuu liko mjini Kisii kando na horofa ya Market Plaza, na tawi letu liko mkabala na kituo cha petroli cha Shell ambacho awali kilijulikana kama Falcon. Enochem Agrovet, kwa ufugaji na ukulima bora. Ine nomanyete eke wiki ya ora umwanogo noko mwachi semi chikerero bono Skyline Friends School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi bwigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakori emeremo baisaine chigali chobosombi egatie kia kyo kogosororia CCTV kira ekirasi lyokobeka obolendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae guchakira chinsainye chamambya boigo nkwena nabale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisii Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bagere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere baigo banyore wetera ase namba ya BC enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti
Skyline Friends School ayerera asama bagamake atigarete. Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na kuonya chianga gula chi t-shirt chi round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chi mekoni mienge ni chi mekoni metambe ebitamba byukwarwa burere ne byogotubo moito chi track suit chi pajama chokorarira imipira yenkoyo neria ya netball chi soksi chi jasi chi tai chi sukuru ao Naboigo, ngokora bali embroidery. Korosya bali chisweta, naboigo kubeka, amaliko asichianga. Gose labeling. Nigo bagotoka asamagacho, abaraka building. Imeyumu chukisi, ejuere angine supermarket ya Shivling. Goso mwakiresi mi root, asenamba, enoti sano na ibere noti, isato kianda, isano na isato, isano nemo enoti. Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyorachi uniforms chonsi nebintu byogokorera chigosori. Gusii Urban Blaze omugaso ubona turigochiye kuba buna butambe gucakire chinsa isano na isato chiamugaso guika ikomei chiamarogoba kiraritu kuriye wiki baby okongita kwangita wankora baby okongita kwangita wankora ninchungo monyerere nigukomerana na Petra Mukira asichingero chiabasai anikumbe tokembaine anikumbe topima akiese wanchani mwa maiso mioye kama nyaini kerenkoboka mami naewe kankorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliagendreta simetandao chingero chiya aliakorekanire elio kumanyu musao bono na kumukinya kebirengererio ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurugulio gugwikia ebilenko binde #ekebemberi sikiza Ndizi flow vile imeshika kila kona flow tamu kama Ndizi Gusii Urban Blaze Gusii Urban Blaze Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Pemanono mwanju muliri Ndizi TV akara kwa bene ndu to ajaga to morobiri ndu to arori na chisiri kuraga chense ya maneno sia bono mambe ka jere chida ekemeronge wene sam ne masida ka asichi ense ya mo ya bono mambe na to adena litu kene na to komiyo kamano ane kara bono to chikokoro mwako yoiga ni chuma yo mweli yo mwako jidubiri ne meronge bere ne bere te korra kanande oste korra kanalinde na ndu ndo ko base Ensakia siri tukuri chuma ndio mwako 2022 oja sense ya bene kabisa yongo to kerambia mono mwanji muri kero kwa beire me dura kero kwa mwanji muri mbia mono kero kwa bene tu sto ajaga to morobiri bu Ensakia ni yodena ko to ajaga to morobiri bu Ensakia tu arenge na mwaka angwen ngwenye to ajaga dinere asu morobiri ma mbia to krenta bi nere to kaenda to ajete to kara to muswati udio ku America na ajete Ruto magaka kabwatia abantu bakabwatia ali abange sana tuara kwa interview nyingi ndio akirambia mono krama chore Ndizi TV nero gwansumu usiko bamo 920 tukole ro Steve ali kasumuro rwenzagia nero yuto siegera nero komo ko dito ase omwaka oyo igabejirwe ne meronge berne berne abange bakana tuko mwaka onde kore mbaraka ndio amatuka jinsi ito ili tukerimo tuko sabanya sana to bwere to ike aso mwaka oyo tutara na sense meri yomoro bwe bwatoke nigo twatakana turateana me baskono ya beire menge ase chipara ndoro ya sense meri ya kereño masosa chinsemo
entorojene chigari kare montora maningi kerekebe nande tware me baskane kare ko ba Christmas so musimu Christmas kare school jibungire kare bantu ba travel no ne be pasi mbade demna yani ngiye school yare kwenda sense me dole tia samangana ya masabo ono nande ya makwere na ngikiride abana baruna sing ni ngana dio monne dia bale ko gene ngikiride nande baka accident kaba nentere ba yale ngibobe ne gali yabe de ningi baka maboli abora richi mete mabona rako bora machi lakini entoroje na bantu ba sitio mabwa baria sense me rie krenye korende nae bana muntu muri nabato dene nkyoro ngita kere okorwana nabasigari usabante bakaro bodu excess nabasigari batara kora kasi yabuya osenintu abiria totara kona intu emiremo yeto buya ekanoneka tukori nigari igo bano manchu murigereria imambi aboneka tochi gusie kumwaka tigatoiwe kerengereri kiao ng'aya nkyoro chegekorwe egere mibasukaneye etangike imanye emenge nabe kunyara ko bakigutangika kurende asengencho yo gwasiuma asengencho yo kagera ani okagera ng'ango fatekia egari eri natambe kare aho gutabwate amachiko yepara n'abantu ko careless no bwango bw'abantu nabiria bakugasomontera bangagenda bwango nkibono kiabeire tukari gusiria abaminto chinga kirito baganetie tutambuka umwaka orocho kwachire all the way ku January tare moja twaremereiria makongo onsi twasherekeire Christmas bona yatigira matuko make tutambuka uchuma konde nali muntu ngoko we report nganyare bomino okorireki obwatrani wasobo basokano moibwe para ebati embe osiririo bugima nyare bomino obutukiro kugoro asengincho mu basokano nkeke kiabero mwancho murigereria angotoko mochia nabatumuki bepara naba bakubugurirwa nabantereba naba conductor totebyanga kerangereri kia unkireki of course nimeto yo mto bright nachikuru ikiae na inchekero keneni ndu ikiane kolende sangana intugwetera senchira ye mitandao Ndizi TV News digital nsema ya Facebook abayigo YouTube Ndizi TV News na inde nabo tulikere kerangereri kiao wetera se namba yesimi ejuere gabo ase TV yao sangana into bono mambia chinga kibona toganye tomagani ito aike ase studio geka kende yonsi korbono achiri to konyora cha tomiro na chitokoligereria asobwango ekiagera chinsa chiriche interview wasicho gukwana ndo chenga chaberere angeki jesire kobange ndo jina Dismas yokinyina ndo tebire gabna basiriti oyo mo swatina rosirita abwa sense me yekerenyo bona utumengora yaye na usababna abasani na baire kera utumengora yaye yo Dismas yokinya dana na mabera manene kero mo swatio yasiriti bugima asi kubata no baskono yokora kandi gora sense me yekerenyo go nanda konyora banta bange bausiru mabamba bali balenge pare kenye ebino bono yo muntu baude usirita sense me masosa ni garenga se kenye gosena se ariko cheta goseni sabari ya ariko genda kwanyorana osiriri ubugima bwaye pedestrians basiru mabwabo ase makosonyere gariende pakiri muntu gariende ya tuoma ya bana no boko mo bano mungo bere keto rengere saira sio guna ne rolingo ase mangana ali karake na kwane de igoro ya mangana ya accident ya danga kia ndo bakiri kuerenda enda accident gendra koba asensi de konda kintu waro ne basukane yoge koba ba kwana batena chintere berende ebindo byabeire binge bonda kinono na kitorojina nki kia beire kebe ekere basukone yakoba emenge ase ema ase orongoroito rwagusino ense ito ya Kenya bona bande bara oboye ku travel wanto bono na babara chikobwa kolende nigo tugutigere Nyasaye na kitu toite kumanyanga nkayo muchando kare onyara ko bakoko mendi wa bwango egere mibasokaneye ekiane engineer Amini Honorable Nyabaro Fred agotaba wishing happy new year Ochia se Ensakia to surround Tita Biamono Brighton Makoli asante omorugyo yokoro kwa Hilda Mura my brothers and sisters from Nyaribari Church agoteba blessed end ya all asante kiongozi Safanayo Nserio nerekuralia na bonchali agoteba mark me present chingaki Charles Luanga Ogato
agoteba korwa chinsemo chake nguso salam agoteba niko ndani amono muruge yo kuruka Jacqueline kwamboka abongati abali bagendete kuganiria abantu bande amaya chinga kitorange gutambuka gocha somwako muya 2023 kwana monaitwe totabe igoro yo mubasukano turakwanikyo asobwango tororenga ngayo bokongubule gendera gutumira uchumbe yao gaiga sinte yaboke ngote abarena bona banyanyimbo na batara kore mirimo yabo buya nonye nekere gari gwita keboard access barabo neria kibakwegwa mbamaithiningi gochikoba bosiga banyanyimbo na batakire koba maiso asenchira ya bene kabisa kandoje yonda dena ondete yotoko moji korende nabo okonyora buna nemirimo ya shetani nera ga nemirimo ya shetani dikumanyera na kinera karkomini gana nemirimo ya shetani era kinya dena rende na tiga bantu babe maiso as imisimu ye Christmas dan kanimokaya ade abuna emebaskane ya beire no enkurasa matukamaiga korende nturarana bantu bakobekeru uchiko rikongwa separa abanyanyimbo ngi bakora para buna bagotima baskane yaba bantu kode bakara moje abanyanyimbo mono buna nabakari kwerire binte byabe kyano ni gari yokorore kubona on excess kwanyorana igari kubugoli abantu mete gari ni sani abandi kubugoli capacity n'abantu 14 kwanya batatu maega batatari batatu nagaiga batatu bosyo bakege konda gitebarire lakini mone gari ngobugoli era abantu mbake 25 enisani ye capacity ya 20 ya 14 bono ngotoko moji no yorose tigari ye kose egara kwa yuri bagandire riri gotigara gatia sara umuntu monda korana ya ebese ye yani orete eba erio begaiga mone gara begire go monda bagana ibageria igwanyorire jibes kurende bali bagoswa asigari excess na intuntu bwata magoso nkyo tate nirie gari nya kwarire ya ichoire batabia ye yuneichire bono na intuntu goso twabekira nugo oyo mto Brighton saa zingine lakini nkyo rali nire gari sare ichire ya ichoire sento tena bono twasogorwa bisia ngisumo go jose basongo kwanyorire gari yebwe abantu 14 ya ichoire nkyo go nire gari ngibone gari yigijire lakini ko nyano uri bwango ubwango nabwo bwayireire bono bagoteba haraka ina baraka korende asante asamonia yondoche Samson Roswa koroba machoge chache agoteba nganko mochia uboteneri bw'iki serikali ubuchakere county gwika serikali nene onyandiriba kubiki bitango gose breaches egali kangabune yagwa masosa iyanyoreta sekwaga metenjira nere chipare cha karosigu kare yo mto Brighton akonyara mabati gitari ari buna egetango geteiga onyoreta sibuna ntulele matukama yege mebasukana nko bayarengensari akobe pare yarenge too flat wano chigana bacyari ko kurukuru para cyaswagu cyasari bagacha bakabeka amabati giteiga bagatanga keiga akorweri ndo chenga mebasukana nde yanagokoreka asense meri gosigari ne teana kurupara konyorora sikubwatirira bono Samson Rosa goteba binte bimbiyo arafuchi para nigo chire chingote egari necha no muntu bipipita konyora saguta magochi eparirie egwenete kobe extended ase abantu bamaguru bagweta usono ne pigipigi ona na bagore gari eyo osuke guchimoino bono riryo gusuka igora umie mono gweta ne buna egari yako koreta yako misete bono akomoche serikali chichi county asogotaro si chipara chire chingiya cyo gweteka chipara chibwateri baga na inde mono mona goteba abantu bakubike bintu mpaka para gati bono nonyene ibande bire para gati egari netiana kurupara egente korarira nikibanda bono korengana Samson Roswa agoteba nge serikali yari korora ero si chipara senchira yoboikiranu kigima egere gwa avoid amangana ye chigari kugwa ase chipara nara korongna fiki nyanja magote abuna chigari school ngiyo kara chikoboli abantu ri chikonita kere kobekwa chigari school chibe school chiba buna nigo chikoboli abantu mbakana chirira chiasiri obogima bwa abantu serikali tigebe kemero beri ase chipara no nyene chintereba
chiri chigo koreme baskono chibwatu ngai egento keri kiaga testiri abantu banyweta marugi achete alcohol era kubona ngai achete kero materia mangana COVID-19 jinse mojinde ya dia mangana COVID-19 achete metengia denede bagare ne ngiyo brisa na nje brisa meta antomba obo antomba obo ya Kenya ne bada mangana shabiki mugani Dennis Gechanga korwa bogyakumu bomwanda era de ana begero gotera kwa Nyamirako Evangelical Choir for mtu adenda tenda wema nenda sako ochiere abakristo bonsi ba Nyamirako LCK Judge nabaga neri umwaka omuya o 2023 oineleza bigirinyi kabisa karibu sana bona asone bikorodo oindenisi Gechanga korobo yakumu bomwanda ndiamono kwa igure otero kuno chikobekerwa chinga gichiko ba ngaseri tukere kubona kwatumire request yao era odana tenda wema nenda sako koramaya ogende ngene slogan ya nenganchi tikigima to nago taka okori gintu onyore amatoke okurumagega yatiga kora ukiendaga monto karache atake wakiranga biyamono tigebe by the way lakini tebanga you expect bina wakorete na yokorera boigo otherwise bali bakora maya nigo bakoba paid nebintebi bekigima asamagimabo so tenda wema nenda zako. Hi Ensakia team, hapa traffic police are not doing their jobs right, ni hongo tu wanataka. My deepest condolences to those who lost their loved ones. Kubatika nibaskono yebara tarigetirie tari lakini ndojo tebire buna apa sigari traffic police barabu bari okora mirimo yabo barabu kai mogyo boko iga ihoro rene ebese ya recruitment iyo barabu kora ye mangana makongsa nai mogyo boko iga tena tate tukoma yambando bale ngabale imi ande gendo ngere na kurigeri ju okay ngona jage ose pointiera asirikana ya te ozira lakini tanye gendo ngena rorege kongsa na tinde ndebe mbaraki abantu egari mede egari tate nisani ekare kobogoria abantu bosia bane ngakumisana bane bosia tatu Monterevali agari kogenderia bane nande nisani eskire sana nene abantu mangana makongu sana ngastoka njinga bateina ngachakubone ngachakubona agenda gore gari yao mbama yose nimbwate gari nene ngabate bagenda agenda gore gari yao kumbe tata abantu batana agenda bono ayena tuze dina mpwango tore meteno na piriambale na basensana babiri bago chake na bogo eroro bororo batana agenda gore gari yao gore gendo gore gari yao ne moichire atoroji ngakumina nande genda na boya we na rukwana sana. Okay. Asante Eric Baraza nera kulikago teba ekerenyo accident is just ignorance of the bus driver. When you analyze the way the accident occurred is due to brake failure, but those brakes didn't fail there and then. Maybe it has been showing signs of brake failure, but the driver has been ignoring it. Natama ya night out and impressed can also contribute to it. Secondly, it may be lack of professional services using quack mechanics to service such vehicles. Na vera veke maene ekaroko ire gari service. No talibanya gitari boka bali chikwa. No nye mechanics mbaro abande batamanye tibya awacho batenga yani brake yani gose ne kwendo takeiromente wiriyo katogo change kumbe brake ne bwatoboko na ende ignorance ya some drivers ko iguru gwa kudire brake ko igure ngateri ko bwata immediately ire gari yorigereri gwetiga gotanga maybe gege yanga kubwata singincho toro bugeka wate manga tiganda ikasege trimboko wikasege trimboko yamanya ko tereriyo kagochumutu yaenda na ende aba driver bande mbaro babwate omogoko ngankwenda bale out was a long distance bachire airwe matakaro kwande sabali ntambe no le ndiro mubuko byo no Montereva ono Montereva ranga
aiga goikangende nonye taringe buya in the mind kwanyora ngochire sabari iyo urarire akurundie gari andre ndo urare gokurundie gari iyo yabere bobe ndia manere ke baraza mbesana ase kerenga kyao chosho mugani tu nawe gaga totebi tobutore tomayoska gojibosio ka ase student na boto tobutore tumayoso asenseme kuni tura kwanda ningane liga na tena good morning na me digo tumire SMS yako gijerengia na botoka esomo tena good morning tatumetirie tari ae na good morning ase omorobirio nataka kuwasia gusio hata teko kwaniri mwago re kora somanga bu yense ikiaromete na bokonyora riata teko taibuga ya chararake umajumuri enda kutumira uchumbe yake nene kutokuburtina nkyoro je basukane egende teko korekanira ase ense kabze ya very na void ataka nataka kuwawishia mwaka mpya na familia zenu okay igona maya kusabira ase umwako yombe mana se barmana tutuma ujumbe jeno Sara ekatwana to kwanda igoro yime baskane ya kolekana abantu ite ba evident neromete entereba nere ngorosari toteburure Mombasa oyuru Nairobi ojira nando Nairobi ojira na like munabono umusimu we Christmas abantu ngoturabere bari wake stage kwa abantu bayigire wade nandi angira nako kana kwa nyore bayigire nandi angira bakorosa bona mpake para au ikora na jipare jiro zembi bitini yanyo yabe nandi ngento kyo kumya umeteka tu dura kwa nalingana intuna sara ngora kora toro ngora aligere toro ngora borduran omonto no itajiri ale Andere vaya ya modene gari ya igure bobe. Ne gari me dengo igure bobe. Andere vaya debi, one konde debi monyene na ai gari ya igure bobe. No ne ke seria lenge igoro, ya lenge bobe. Monyene o motebi na ya tema le ra gora tema ne tonyo ale GPS. Chico tokonya tokore tema le da mabere, tonyo ale GPS to chiconya kore service. Kumbe no ko tema. Yaba mna yaba. Naende tumeza sene gutamanya osenintamanya tibya ntubuate short services na long services. Anya tubuati anya toroira gari yao for eganere gokore service ya serve for a longest time. During this long service tionya korata na bokora nyereta ga ora enyiro rigereri na babune check up no kora na nyagitari check up ngaki mwangeta maliongo na kunyunde nyugete na bwenere lakini kararo rangu mbiyange ndrete nechiga na bachugwenete ko babayigo asengencho nechinichiga chikubugulia magima mwanya bantu to gokora service bwebe atebenge gari yane yiranda long service karate makuranye chungusa na wanda again asengencho to kumanyereria gari metero se makamanya bandara bewe kagatika beraria kwame nande gokonye korete service nara godana good morning Sophie ngoteba abagendi bakeania marwa otari godara de watikera kinya godina bakeani para tigarende kenyuweke kenyuwa na kero kinege sense yakabdena aki aba ajindere batiga bakeani amarwa kero bako gendi chigari iba maruna wewe nabwate shida ya nabwate shida abantere babange chieme basukana yakorekanire menge okonyoranga nigo arenge kanyweta maru yairero mu basukano yo gokoreka okay nara nero dena tiga chibara na George ngoirira jirime basukano yaba bana dena bakore korosi diga tigezera kali ebwadesie ekorosi bakore korosi chipara chiri chitara era buna nyamataro gakiga erebobe mono bwangoiga epigipigi ya nyiyeria ndina maumifu amange pole adena Rais Ruto na gavana Simba tokonya gaki konera odabuna chipara chimbe ngoirira jirime basukana gokorekana kero chipara chimbe yobona godabona oni chabiguri bitumugeni Dennis Gichanga odene epigipigi ya muyeria korengane chipara chire chimbe konera odena chipara chimbe ngoirira jirime basukana sara kero ndete kokwana
maiga ngokwanore n'abantu bari bakari kwagacha mpaka para ebibanda konyo bire para ebibanda bire mpaka para none kare gari egoja none ari gari jigusunyugwe kobogerana yanyora yerire none mete none abantu barosera sebagweta konyana kobogerana ere gasienko konyana none benda striani yakirwe gone merobeneta kere kobeko asante baraza ne director yane okora nginyolia karona kwanire gento nakebekire akaratima timamanyi bobontereba agonte bingi kurukwa minor and major service minor and major okay go minor and major services service ya okorire gari ya ompia mono sana mwensi ekirenga go se bottom line ne ringa bali twensi to gutumeka chipara mono ne bane nyango gutumeka nero ne bane pigi ne bane gari enke ne bane gari enene yumuchanga ebe bus bottom line ne ringa swapara kole soba swapara kolengere tinga bono gwasoire ase para okole the right thing endo bwatia machiko ase road sign siere ndeyonsi noranga children crossing na bana ambayo ayekara irangora tiago ikali kwa ranga abono bana ambayo yali kwa sambalio kumwana akor from nowhere anyore gwakorero mu basukana tiga tubwati the road signs tubwati machiko na marago yechipara na ende togende para tubwate kerengere lyo ngabono twasoire para yunere punching shot yana nere parting shot yana togokora iga emme basukana menge nto yavoid asoma akore bosyo tigatorore na ngakitokora emme chando ya accident ikere banta bangi ba usiro mababo ne basukana ye para montago sirio mabwa mapem medende ba dana yenya sana mai ndio montogo tira osendio go sirio mabwa lakini bintu mbiri takere gutangika asensi to ya kenya me basukana ye para etakere gutangika ende toskio jibosyo to magane itu kirase studio arika kato jo kwana mange asitukura lero anene kali tukura friday to itu akwana gro yaba basani Steve na yo de Steve na mai kan temona sogo sira basani asensi to ya haji ko to debi nto aranto arenga sense meri ya nyantrago wiki bano yarengi wiki to ko basense meri ya nyantrago abasani mbarengo abange akabeke meroberi ali anayo tenga ki ategeko kinji talent ya sense meri na mango jo kwana seri tukura lero ande meroberi kyabwate karo bonto jo so mwaka 2023 tugwakira mbemon igo no kwebwatuka kwalera yo to kwebwatuka no mheshimiwa Steve Arika producer aboko beka bungo yogerije bintu bigotio kabuya enyombe gotio kabuya iga tumaye kweba tokera tumaye kweba because it is a bwatuka free friday nelitwa mwago kora enchire tabauti yake asengencho nere ngo support yara basania batakoreta iga ase studio na kiera korra faida kiero go konya basania ba e future naro chenero e content ya basania baro chenero e koirera ya musuguma over support igo bono matera yo na bagocha senchira yo bekirano kikimaiga ekero tubwato mo ngika moranya gera Steve no ko Steve na bago llegara pero na yo to te vina na raria robere mete ba kora matuke mie movies banga ito ba kore na yo te na ki ngakiaro che bokora libuaye ase wodi ria ibeno na ninga kia uska ko jibosio mete ko kabete meroberio na bako nyora na bona no kora matuko o sea yo kora event o se komi ase medieñe tato ko bona to te no mwako go yo mogima medieñe ko bina kabere ngakiaro robere dinaria na bara yo to te mo yo meria kona mangi to kwa na Steve Arika se mambia boni to moja ko to bwade kenda ko badi nero ndi Steve wansu ko Gusii Ndizi TV ubwansu bw'Gusii tuwati muri buri gutambuka umwaka bunenyenchere tokumya omabogani usindizi wila uyu gutoka embassy county ya Kisii ni gukwariganirie umuyigoma nene kigima wo gutambuka umwaka kitariki ya 30 neyemo goikache ababugiye chingero Wales Wanyika na bo baragokya bageni guikache yule si wako nami si wangu chukia nini kati yangu mimi na wewe boigo abasekia ba mukisii na Mitch nova kali nyumba ajituliza
DJ Numis na DJ Young Rich na vuba karaseke nanda tori wakanira besende yonsi infu tutambo kumwaka vuna chipa zenga na vugu bukri pagali yao genkyo asugu wa kisimi asenamba enotisano noibire kianda isano nemo isato isano na isato isano noibire maragatato isano nemo Cindy's Villa nigego tokichiro ya embassy asebara ya Kisii Oyugis Cindy's Villa home of entertainment. Enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwalia gutumika maryogo yemete amarwiri buna asthma arthritis gusuko bimba kwa maboko n'amaguru fibroids diabetes gusuko burwiri bw'isukari cancer chonsi libido obuboro burwiri bw'ikinguru cy'abasacha high blood pressure gukeyo burito bw'umubiri amarwiri yerisangwa chi allergy gastritis fistula bronchitis epilepsy ulcers insomnia na yanda mange kimashini cheito gochigo kurigirira choka nduto koereza bunurwarite wata tebina igabu na boti bikorara gabu ngoigundo bobe igabu gentu gete ngokorekana kiri ekarutu anyorre tu akurire to konyoro murwiro oyo atakire gokora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwate abanyagitari bakora massage Nabuku mwakiresimi omudirekta w'indigitali yo Dr. Joel Umayo asenamba enotisano n'ibire isano nemo kianda ibire inyaisano gosumurikire email gochia info@tenaciousherbal.co.ke Waigo nabuku batalira asensemo ya Kisii yogo asibara ikugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ububweni uregene a company ya Davis and Shortleaf nigo ya korentire kimashini au shekerero icyo gutumika simirimo yawo asobo korari bwabo nigo bakonia chipampu chiriya cyo gutumike engine na boygo icyo gutumike stima nkoni abali chiriya cyo gutumika asugushyirira ebimiriya mache mugondo cha sprinkler na boygo drip irrigation boygo mbubwate chipampu cyugwa kamache kurwegesima mbubwate kimashini cyuko na cy'ubunyansi chi generator chibirengo au chi solar panels chogo charge chi battery na koga cy'umuriro na boygo chiriya cyo kubwati amache mbubwata maryogo yugo sibya mache yukonywa ebyabuzo n'ibintu bindi binge bigutumika asugo sibya swimming pool nigo vakubeka chipamp chuwaka mache icyo gutumika stima gose solar kurwase chibohol gose bisima wikase tanki yao boygo nechitaya gose birobo byo gutumie sola ekero kwagurire kurwase bare nigo bago kubugoria umusigo gwikasenka yao nigo bagutoka imeyumu chukisi asebara ya Hospital Road angenebenki ya credit ase roundabout irangi na KTRH bakiresimi ase namba enotisano n'isato isano nemo ibere isano nemo inyeisano gose enotisano nemo kianda isano nemo isano n'isato eyemo isano n'ibere marakabire gose enotisano nemo kianda isano nemo isano n'isato eyemo isano n'ibere gose enotisano nemo kianda isano nemo isano n'isato ibere inye Davis and Shortleaf angoyo bokori imirimo bwao asogutumika kimashini chekerero enyagitari ya Worldfit Health Center iye gutoka imeyumu chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tuna abanyagitari tusomete enchire ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesinya gitari yeito ntuto make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis boygo mbugwato bokorera bonde buna general consultation okorengwa as laboratory nutrition services nutritional assessment weight management sports nutrition natural and organic eating plant based nutrition no bondo bonge. So na kito karo montachi to bisi ito to make sure nga twa device nutritionally nga kia koirena nga kia guitanga kuru kosoko nyora marwe ito gutumia amaryoga kawaida
tukuruka conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids nandi twamanya gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyumba ya Uhuru Plaza gabo songo goroba ya gatatu erumu 307A and ntubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 nandi ntubwate branch ndu mu Okaratina